LIC ang le tamo si mang mai abo. Idor sufficient fund. Hello, hello. Kaham lama phaimani wngthung. Tei amchaini sikla chwla belai khe inspired wngwi, khoroksani je master kotor khe sanjak nugwi bobo inspired khaijak, bini hai khe ang khlainani. Omo hai khe nugwi tei kwbangma lukurok swrwngnai. Omo hai khe nugwi swrwngma bo tei chini amchaini je next gen je future bo safe and secure wngthung, drugs wngthung tei problem wngthung tei chini tabuk je bo je uansuk samung khlaimani bini imang je nukhungmani, o imang bo kubuni supungjak thani hwnwi chwng suriwi ma tongnai, amchaini lukurok chwng khoroksa khoroksa belai khe support khlai ma tongnai. Gan bagwi tei bisi borok kok sakla, haino hai chini tabuk ni salo ang congratulation tei bini family members belai kheno hambai aske support khlai tongma bagwi, tai omo hai khe samung khlaina aswk khlai. Kwbangma borok khlaina muchungmani family support khlai tongo. Ei nini abo dongma, beng beng abo dongma, sok sokma. Kwbangma borok rok kaisa confuse tongo. Phiya tini bini family members rok confuse wngya, bono je aswk strong decision nai bono je logi rwkha, aboni bagwi belai belai khe hambai. O jora chwng joto kha baksa ya samung, bono support khlai khe. Omo ya, tini omo chengdrop se. Teibo kotor khe omoni branch wngwi mano. Tini o jora tini SM Fitness wngkha tini, chini Podbri area wngkha. Next time Sinam wngwi mano bini branch, next time Chambor wngwi mano branch, next time Agartala wngwi mano, omo hai khe bini teibo fuarjagwi thangthung. Omo chini naharmung nangnai, chini surimung kaham nangnai, chini joto support kaham nangnai. Kena aswk sito, jotono hambai, chini program khe, jotono hambai. Bini bai joto ba yak. Omo request khlainai, tei chini dara sai thangkha. Chubamani chwng rang rwi simi chubamani ya. Chubama kwbangma type ni chubamani tongo. Bono encourage khainani. Bono, bo chini je bini sak bai bo bwchakha, o bwchamano nono teibo duk sanani. Surimani bisingtwi nwng bono chubai mano. Logi rimani bisingtwi chubai mano, kwbangma lama tei chubai mano. Aboni bagwi ang obo request khlainai. Kasanai borokno kasanani rwdi, sokolai ta narwkdi. Tamo hwnkhe obo chini bwskango kwbangma chwng jorao nukjago, hamai laimani. Kaisa borok kaham khe naithok nuthok khe jora jora khe hamwi tongmani hwnkhe, tei kaisa borok bono sichinani, yokhaknani, swkaknani, omo hai khe kwbangma borok kaisa narrow mind achai mano. O jorao chwng bini bagwi surinani, support khainani, belai kheno chwng bini samni bwchanani chini khoroksa khoroksa family members wngthung, friend circle wngthung, mothani borok wngthung, amchai rok wngthung, joto logi chwng tongnai nango. Tini ani bo uansukma tongmani je chini amchaio kwbangma borok drugs chawi bujago, tokjago, buma bupha song kha nangwi kasulai wngkhe phaio. Bahai khe hamnaini chwng bono. O jorao kwbangma amchaio chini lukurok, eba chini special chini sikla chwrairok, tamo bwrwi tamo chwla, HIV affected kwbangma wngwi tongo. Even chini area o tongo. HIV affected no. Borokni future kwrwi. Naki bo bini family bagwi uansuk manai, naki bo bini self ni bagwi uansuk manai, naki bo somaj bagwi uansuk manai, bo bwchana nango. Just bo bini mangkhor kur thangnani o jora se bo naisingwi ma tongo, omo hai khlai tongo. Aboni bagwi chini je ang khe je omo hai lama nakha je chini sikla chwrairokno mane fitness chwrairokni bisingtwi kaham uansukmung tubunani, kaham lama soknani belai kheno, belai kheno bono hambai ma rio. Tei obono ang kok rio, norok ano amchaini khoroksa public representative chongkha ba, ani bo bini chini chubai mansa, ang bini bagwi always logi tongnai. Tei norokni bagwi ang logi nango, ani chongkha amchaio. Teibo chini sikla chwrairokni aware khlai, sakam khakam tongkha lam ham tubunani. Tei bwskang jorao chwng jekono army sujana hwnkhe, BSF sujana hwnkhe, police sujana hwnkhe fitness nango, khom khom nango. Nwng jesa phano por gwnang tongwi je fitness kwrwi khe, ang hai borok keha borok ni, politics no army sujak mai khai se. Hwnkhe abo bai fitness borok wngna nangnai jate gym khaimani bisingtwi, sports bai gwdalmani bisingtwi kwbangma lama tei chwng sakno fitness khlai mani nangnai. Ang bagwi chwng chini amchaio, chini entire chini je area o, chini ang khai je o gym center khulumani bisingtwi chini sikla chwrairok kwbangma drugs bai jiburo tongmani bo lama phirogwi